Show. Dari sudut biru dia next barbershop. Dan sudut merah Master Barbershop. Ya, nanti mereka berdua juga akan dinilai. Dan sekarang kita punya ketua juri yaitu Andika Pratama. Kita onsu. Andika, sebagai ketua juri. Akan dua juri lainnya untuk mendampingi. Oke. Hari ini saya akan didampingi oleh Cita Citata dan Rizal Armada. Kenapa Anda memilih yang kedua? Iya. Karena memang sudah kita pasang bersih. Saya tetap bukan masalah itu. Yang ini saya passion kamu. Cita Citata termasuk artis yang suka berlagak di hotel kamu. Oh, kamu. Kalau Rizal pun juga seperti itu. Dari zaman dulu dia dari poni, botak pernah, jegring pernah, dan sekarang rambutnya dengan model baru lagi. Jadi kayaknya dia mengerti sekali tentang Kenapa Pak Andika tidak memilih Irfan Hakim dan juga suka ganti gaya rambut? Kenapa tidak memilih saya yang rambutnya ini kacau? Anda belum bisa dijadikan patokan ukuran untuk bisa mencuri di sini. Oh. Oke, saya sebagai ketua dewan juri kemarin saya mencari-cari ide. Ya. Kira-kira tantangan apa yang akan saya berikan di ini kurang aja. Ketua juri lagi ngomong di pikiran ini. Tapi nggak apa-apa. Dari siapa Pak? Ya,